أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هو الأول الله، والآخر الله، والظاهر الله، والباطن الله. خيره وشره من الله، فمعينه ونصيره في الدارين الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. بحرمة طه وياسين. Džemijeti muslimin, mangle phralalen thaj sajdime phenjalen. Sledbenikja Kur'ani Kerimeskere, dini Islamijeteskere. Hamdi te kera amare Jaratčijaske, amare Gospodareske. O jekutno Allah dželle šanuhu, kova uputingja amen ko pravo drumo. Drumo Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameskoro. Sarine amen siem e Devleskere, thaj sarine amen ko Devel ka irana amen. Salavati hem selami te ana amare mangle pejgambereske Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameske. Pejgamberi kova i tano pečati sa e pejgamberengoro. Pejgamberi kova i tano rahmeti sa e alemengoro. Pejgamberi kolestar adžikeraja o baro šefaati, sar ki akaja dunjaja agjaar ko ahireti. Erat palem jekh nasibi ulo te dikha amen, te družina amen ko sohbeti, ko vazu nasihati, ki družba Kur'ani Kerimea, tumencar, me mangle džematea, kola sledinena amen taro socijalna mreže. Pa sarinen tumen, mangava te selaminkerav tumen Devleskere selamea, so ko jekh tani dovaja. Hem te phenav kalbestar, tato tato sarinenge: Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Devleskoro rahmeti, leskoro merhameti, šukaripe, leskoro nuri, hidajeti te ovel upral tumende, tumare pašutne, thaj tumare mangle. Thaj angleder, sarinen tumen ka zamolinav tumen, ko Allaheskoro anav, nijetea te kera hizmeti ko akava din Islamijeti. Te spodelinen o video, akava live ko socijalna mreže, te šaj ko poviše kera, ko poviše kalbija, te khuven e Devleskere lafija. Agjaar ka oven sebepi te širinel pe Devleskoro čačipa, hem inšallah ka ova sebepi bašo hidajeti dajekhe dženeskoro. Pa odija nagrada o Allah Teala ka del la amenge ko sudno dive, anglo kantari mizan. Dujto so ka zamolinav tumen. Lajkja ma čhiven, sebepi so but džene žalinena pe kaj o prenos kočinela lenge ko khera, kerela lenge problemija dži keda sledinena o dersi, pa te manglen te vozdržinen tumen taro lajkja. So odnesinela pe dži ko komentarja, me na dikhava len, cidava len desno, za te na len mo vnimanie, mi pažnja. Sepak sijum Devleskoro manuš, jekh insani so šaj bistrela po lafi so si le nijeti te prenesinel le e džijaneske, e narodoske, e dikhutnenge, e džematlijenge. Pa jekh baro alejkum selam sa e phralenge so ka selaminkeren ko komentarja, panda akana vakerava, iranava lengoro selami. Me spremingjum više mo čaj, baši eratutni družba. Tumen da te sien spremna, erat jekh nevi tema ka prava. Interesno, važno tema ka prava. Tema so i retkost. Tema so ka tumačina disave ajetja, odnosno sure taro Kur'ani Azimušan. Ama ka tumačina len taro jekh vaver aspekti, sar so tumačingem slično prvo ajeti dava ma godi, otele na džanava sar gelja, sar so tumačingjam o prvo ajeti taro Suratul Kehf. Agjaar da erat ka tumačina duj sure taro Kur'ani Azimušan, tikne sure, sarine džanaja len. Prvo te sikavav akava nevo lil so pišingjam le, a na sine amen šansa hem možnost te kera leskeri prezentacija. Ama eke nasibi Allahestar, akana ulo nasibi Muavvizetejn, thaj e romengoro lavirinti. Prema mande, me sar avtori akale lilengoro, te nekoj tumendar privatno pučlja ma nekad: Hodža, maškar sa odola 40 lila so dži akana pišingjan, kova i tano lil, kova tato, tato preporučinea le e narodoske te čitinen, e romenge? Kova i tano lil so pašljola tuke ko kalbi? Isi li dajekh lil šel drom te čitine le hem te voshitine tu ko odova so i pišimo andre? Isi. Ka sikavav akava lil. Muavvizetejn. Sar so phengjum. E romengoro lavirinti. Džanena lavirinti soj. Već ki slika akate dikhena manuša kola i našavde ko lavirinti hem po drom phareste arakhena, всъщност ni na arakhena. Lavirinti. Keda siem našavde, hem nane amen izlez. Ked sijam akate ki akaja tema, ked phenava pišingjum lila, o početnikija ko islam te na mislinen kaj me gogjatar pišinava, nego keda pišinela pe lil ili disavi teza ko islam, tema birinea, ki odija tema prvo Kur'ani Kerimeskere ajetja lea, kola i tane bičhalde ki odija tiri tema so zamislingjan latar te kera lafi. Pa pravea o tefsirija Kur'ani Kerimeskere, te dikhe so vakergja Hazreti Muhammed alejhi selam, amaro manglo pejgamberi, se ov najšukar halilo o Kur'ani Kerimi. Dikhaja sar tumačingja o pejgamberi alejhi selam taro izjave e ashabengere. Se ola šunge Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selam, hem amenge prekalo hadiska zbirke thaj prekalo tefsirska kitapja lila, nauka, prenesimime i tane o tumačiba amare mangle Resuleskere, odova dikhaja tefsir, štom pravea tefsir andre arakhljona thaj amare mangle pejgambereskere hadisija, kedea različna informacije ki isto tema, kompletirinea odova, anea le ko jekh redo, dea leske jekh estetika, pravea polokeste o lafija te resen dži ko čitateli. Hem keda pišinea lil, najvažno soj, dodeka pišinea, te doživine empatija baši inteligencija e narodoskeri kaske pišinea o lil, se najvažno taro lil tano te haljol pe o lil, te svatinel pe i poraka. Nane bitno kobor sijan učimo hem koja deredža džandipe resljan, hem kova otkrovenie ki ti duša doživingjan. Bitno i publika ki koja deredža arakhlola. Odoleske, agjaar i tane pišime o lila, skockime, kerde hem štampime. Maškar odola 40 lila kola dži akana amen pišingjam len, najvažno lil tano akava lil, Muavvizeteyn, thaj e Romengoro lavirinti. Muavvizeteyn tano jekh anav duje surengoro taro Kur'ani Azimušan, ko aver da rivajetja trine surengoro, ama amen duj erat keraja lafi, hem dujendar da ko lil tefsiri kergjam. Odola i tane but, but pendžarde sure. Felek thaj Nas. Kul e'udhu bi rabbil felek, kul e'udhu bi rabbin nas. Akale duje surendar keraja lafi. A ki analiza kolakere ajetja, hem ka opišina i sostojba e Romengeri. Ja, šaj globalno te ovel ki celo dunjaja sa e muslimanengeri, sebepi so me lokalno kerava buti. Hem me sijum hizmekjari e Romengoro, lokalizirinava i situacija thaj o problemi mere narodoske, amare romane ummeteske. Ko akala ajetja, kola nekobor, nekola džene tumendar hem džanena da kaj akala ajetja ale sar zaštita tari magija, taro sihiri, taro džinja, taro šejtanja, taro nazari, lošna jakha, kola šaj te prenesinen negativno energija ko insani, hem te nasvalen le, so amen phenaja jakendar i lendo. Akala sure odoleske ale. Te roda zaštita ko Allah Teala akale lošnipastar. Velakin amen ka analizirina taro sosema jekh vaver aspekti, hem ka prava jekh Kur'ani Kerimeskiri mudžiza, čudo, kaj jekhe ajetea šaj te opfatinel hem te astarel poviše sfere. Hem jekhe ajetea 1000 pučibenge odgovor dela kelamullah, Devleskoro lafi. Erat odova ka dokažina. Vavere aspektestar. Ka dikha kote ko akala ajetija, maškar olengere ajetija, kote o Allah Teala sikavgja opštestvo kova i ugnetimo, gazimo, iskoristimo, opštestvo kova i diskriminirimo, kova i izolirimo, opštestvo upri leste so manipulirinela pe, opštestvo so i tano ki muka, ko ekonomsko problemi, socijalno nestabilnost, obrazovno nestabilnost, opštestveno nestabilnost. Opštestvo so našti doresela po nilaj. Opštestvo so našti arakhela po izlez hem tasljola. Opštestvo mazumi, dukavdo, dertlija. Ko akala ajetija, kaj ikala ko megdani, o lavirinti koleste ko momenti o Roma egzistirinena, hem Devleskere izinea ka sikava o nuri da, kote i tano o izlez, sar te spasina amen akale lavirintestar, hem te doživina opštestveno progres, zaedničko prosperiteti. Te dikha kolektivno hairi. Ekonomsko, političko, hem socijalno progres hem unapreduvanje. Šaj but džene ka oven začudime, Allah, Allah, ko ajetija kola huljarde i magijake te ovel hem srja bašo jekh opštestvo te džal angle, te doživinel po nilaj, te ovel le prosperitet hem progres, kote i odola lafija, hajde te dikha ka phenen, pa amen da odma te počmina. Bismillahirrahmanirrahim, ka vakera. Hem okujinaja. Muavvizeteyn tano anav duje surengoro taro Kur'ani Kerimi. Odola i tane opšto pendžarde sure, sura Felek, thaj sura Nas. Amaro manglo pejgamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, ko piro hadisi šerifi, baši akala sure, thaj lengoro vrednost, phengja: Vallahi, objavinge pe mange asavke ajetija, so dži akana asavko nešto o Allah subhanehu ve teala ko nijekh lil poangle na objavingja, na dengja, na huljargja. Znači, o pejgamberi alejhi selam akale lafeja potencirinela amenge kaj o Devel o Allah dželle šanuhu akale ümmeteske, ümmeti Muhammedeske, kergja jekh asavko čest hem sajgija, so dengja len duj sure. Anavea Muavvizetejn, sura Felek thaj Nas. Sar počast. Hem nigde popalal, ko purane kitapja, sar Tevrat, Zebur ili Indžil, asavko vahi, asavke ajetja, asavke sure na dengja. Ni pa huljargja pe nešto slično ki lende, phengja o Muhammed alejhi selam. Ej mire mangle ashabija, odola duj sure tane sura Felek thaj sura Nas. Akava hadisi šerifi ka arakhen le ko imam Taberani, 2658-to hadisi šerifi tano, ko Hejsemi, Medžmuauz Zevaid, eftato tomi, 149-to stranica. A me lelum le taro tefsiri imam Dželaluddin es-Sujuti, tema Muavvizetejn, Felek thaj Nas. Ko akala duj sure, o Allah dželle šanuhu sikavela amen te roda zaštita ki leste, taro šerri, taro bilačhipa, so šaj te avel oleskere stvoreniendar. Pa odoleske da, amaro manglo Resuli, sallallahu alejhi ve sellem, pire ashabenge preporučingja te okujnen Felek thaj Nas. Bilam jekh dive Ukbe bin Amr sine ko medžlisi nevo alo, ked phravgja pe akaja tema, pa amaro manglo Resuli irangja pe ko Ukbe, hem phengja: Ej, Ukbe, tu da akale surencar okujindor olen, čitindor olen, rode zaštita ko Allah Teala taro bilačhipa, taro šerri, so šaj te avel taro Allaheskere stvorenija. Ko čačipa, hava sovli ko Allah dželle šanuhu, nane pošukar nešto koleja šaj zaštitinea tu ko Allah dželle šanuhu. Isto agjaar, tefsir Sujuti, 15. tom, 714. stranica, ki tema Felek thaj Nas, akava hadis šerifi šaj te arakhen le. Džemati muslimin, zabeležinena so vakergja o pejgamberi alejhi selam? Ked ka ovel tumen disavi muka, ked ka osetinen jekh zloba, ked ka osetinen kaj avela šerri, lošnipa, bilačhipa, Hazreti Muhammed alejhi selam preporučinela amenge te okujna Felek thaj Nas. Se nane pošukar zaštita ko Devel akale surendar. Hem interesno, ko akala hadisi šerifja na potenciringja savo lošnipa, nego generalno kergja lafi bašo sa o možna lošnipa. Pa bilam avdive bašo koronavirus. Soske te na? Koj šaj te ograničinel e Devleskoro lafi? Katijen, Kur'aneskeri mudžiza tani. Ajeti te del dževapi thaj odgovor 1000 pučibenge. Ama ko tefsirija, lena than o hadisi šerifija, kola phenena so sebepi objavingje pe akala duj sure. O sahih hadisija, verodostojna hadisija, kolende sumnja nane, a zabeležinela len imam Buhari thaj imam Muslim, znači o hadisija tane muttefekun alejh, poverodostojna nane, pozoralipa nane, phenena kaj akala ajetja resle tegani keda amaro manglo Resuli alejhi selam doživingja jekh atak taro sihiri, magija. Ajde odova hadisi te čitina. Prenesinela Ibni Merduje, baro mufesiri. Prenesinela isto agjaar Bejhaki ko Delail. O delo vikinela pe Delail. O kitabi. Prenesinena tari Hazreti Aiša, radijallahu anha, kaj oj phengja: E pejgambere sine le jekh sluga taro jahudije. Leskoro anav sine Lebid bin Asam. Sebepi e jahudijengoro pritisok upri leste, ov sine prinudimo te kerel sihiri, te kerel magija amare pejgambereske. Agjaar, taro dive ko dive o pejgamberi na sine šukar. Osetingja pharipa. A na džanela so sebepi nasvalo, hem so sebepi osetinela ko bedeni disave dukha. Jekh rat, džikote o pejgamberi alejhi selam sovela sine, hulile duj melaikja. Odola melaikja sine Hazreti Džebrail thaj Hazreti Mikail. Jekh terdilo upro leskoro šero, a o dujto terdilo telo leskere pre. O duj melaikja počminge lafi te keren, muhabeti te keren, a o pejgamberi šunela. Ha ko suno, ha džangavdo. Soske pejgamberengere sune tane vahi, objava. O melaiko so bešela sine ko šero pučla: Soj e Muhammedeske, alejhi selam? Soj e pejgambereske? A o melaiko so tergjola sine ko pre phengja: Kerge leske magija, sihir. O melaiko so tergjola sine ko šero pučla: A koj kergja akava? Koj osmelingja pe ko akava čekor? O melaiko so bešela sine ko pre phengja: Lebib bin Asam. Ov kergja i magija. A savi magija i kerdi leske? Pučla o melaiko so bešela ko šero. O aver melaiko phengja: Ki jekh kanglik čhivgja disave bala. E pejgamberestar. Ki odija kanglik so haravgja pe Hazreti Pejgamber alejhi selam, ko lakere danda so ačhile disave bala, odola bala hem odija kanglik lela. Maškar olende čhivgja seme tari muršani hurma. A akava, sar magija, garavgja ko dibi, ko dno jekhe bunareste. A o bunari me džanava kova i. Zu Ervan bunari. Pendžardo i ov. Džanena le sare? Eke ko odova bunari, ko leskoro dibi, ko dno, telo jekh bar, čhivdi tani magija. Ujrandile o melaikja. Tajsutno sabah, Hazreti Pejgamber alejhi selam nekobore ashabencar trujal leste, gelo ko odova bunari. Jekh taro ashabija hulilo ki leste, gelo ko dibi, arakhla o bar, hem ikalgja o seme tari hurma so sine garavdo telo bar. Ki leste sine kotora tari pejgambereskiri kanglik, thaj nekobor bala tar oleskiri čhor. Ote arakhle kukla. Kerdi taro avgineskeri memeli. Ki late sine posavde suvja taro sa o riga. A sa akava sine upri lende pakjardo jekh šelo, a ko šelo sine 11 čvojra stegime. Pa ked ikalgje len, hem e pejgambereske ange len, hulilo Hazreti Džebrail alejhi selam, hem phengja kaj o Allah dželle šanuhu bičhalgja duj sure, te šaj okujnela len amaro manglo pejgamberi alejhi selam. Duj sure, kola i tane zaštita taro sa o šerja, lošnipa, bilačhipa, so avela taro mahlukati, stvorenija Allaheskere. Pa o pejgamberi alejhi selam dobingja akala sure, hem o Džebraili dengja le instrukcije, phengja leske sar hem so valjani te okujnel, ked ka pravel o kombo, o čvojra taro šelo. Phengja Džebrail alejhi selam: Ej Muhammed Mustafa, sallallahu alejhi ve sellem, phen: Kul e'uzu bi rabbil felek, hem prav jekh čvori. Min šerri ma halak, hem prav o dujto čvori. Agjaar ka okujne o solduj sure, a ko solduj isi 11 ajetja, točno kobor isi 11 čvojra phanle ko šelo. O pejgamberi agjaar kergja. Ked počminge te ikalen o suvja tari kukla, kerdi tari avgineskeri memeli, rahatlinela sine o bedeni e pejgambereskoro, taro duka so osetinela sine. Ked i magija ruminge, o ashabja holjame vakerge: Ja Resulallah, de amen izini te mudara akale jahudija, te kaznina le amare sopstvena vastencar. Ama amaro manglo pejgamberi alejhi selam akava phengja: O vozvišimo Allah subhanehu ve teala mange dengja ilači, hem objavingja duj sure, so dži akana nikaske asavko čest na kergja. Objavingja Felek thaj Nas sar zaštita taro različna lošnipa thaj šerija so avela taro stvorenja. A akale jahudijaskeri kazna baši akava ka ovel but pobari ko Allah dželle šanuhu, nego te dav le hem te mukav le tumare vastenge. Odoleske mukhen oleskoro akibeti, oleskoro soni, oleskoro krajo i odluka baši leske te anel o Gospodari e Muhammedeskoro, o Rabbi akale pejgambereskoro, o Allah dželle šanuhu. Bejhaki zabeležingja akava hadisi, Buhari zabeležingja akava hadisi, Muslim zabeležingja akava hadis šerif. Kergjam lafi, džemati muslimin, sar objavinge pe Nas thaj Felek, Muavvizetejn o sure. Kergjam lafi soj sebebi nuzul, ne sebep o Devel huljargja akala ajetja. Sikavgjem kaj o sebepi akale ajetengoro tani kerdi magija upro Muhammed alejhi selam. E akana khuvaja ki analiza thaj ko tefsiri maškar akale surengere ajetja, hem te dikha kote o Allah Teala pravela hem kerela lafi taro amaro lavirinti, koleste amen avdive ko akava opštestvo živinaja, hem so preporučinela o Allah Teala kastar te roda amen zaštita taro opštestveno lošnipa thaj bilačhipa. Sosema daja akana vaver pravco e derseske. So odnesinela pe odole muslimanenge kola sumninena kaj e pejgambereske kerdilo magija. Pred te negirinen, preporučinava te džanen soj magija, hem save vrste magija isi. Koja vrsta magija sine kerdi e pejgambereske. Bizo te džana i definicija tari magija, našti haljovaja so okuingjam, hem so i vakerdo ko hadisi šerifja, thaj prenesimo ko akala tefsirija. Magija tani vešto manipulacija taro prirodna zakonja. Šunen samo akaja definicija, hem ka haljoven kaj i magija tano ki suština jekh fizičko atak. Nekoj ka phenel: Sar be Muhammede astargja le magija? Nali sine pejgamberi? Soske te na astarel? E pa e Musa na astargja. Soj be tuja? E Musaske na kerge magije leske, nego frdinge pe magije te sikaven so ola šaj kerena. Na kerge leske atak, napad. A biljam o Musa darandilo soske dikhlja hem opfatingja le odoja dar. Pa o Allah Teala vakergja: Ma dara, me sijum to dumo, frde tu to bastoni. Hem leskoro bastoni kltingja lengere magije. Valjani šukar te dikha hem te haljova hem te tumačina. Me pučava tumen, kotor muslimanja so šaj te astaren zamerka? O modernistija. Khuvge li e pejgambere bareja, phagle li leskoro dant? Da. E savo pejgamberi? E, so isi akana vrska akalea? Te šaj bar khuvela e pejgambere hem te phagen leskoro dant. Magija da? šaj te astarel e pejgambere. Ama prvo valjani te džana koja magija, hem soj magija. Panda jekh drom ka povtorinav. Soj magija. Naj hari akatar mangava te kerav lafi. Soske sekogaš isi manuša kola čorena informacije, hem džana ko drom te šaj te manipulirinen e narodoja, te ikalen kotor dinari e dukavde nasvale manušendar. Magija tani vešto manipulacija prirodna zakonencar. Znači, magija tani palem fizičko atak. Sar? Ka kera lafi. I energija da tani fizika, materija. I svetlina da tani materija. Foton, najtikno kotor tari svetlina, tano materija. Ruhi tano materija. Sa mahlukat tano materija. Sem o Allah dželle šanuhu, ov nane materija. Te istražinel pe, na samo najloko i te ušten te vakere kaj na složinea tu. Ama birin o pošužo drom. Istražin. Istražin hem te kera lafi. Soj plima i oseka. Soj plima i oseka. Pani, si amen ezero. Avela momenti leskoro pani, o nivo taro pani bajrola, hem o pani tano pobaro. A avela momenti o pani tiknjola. Kaj gelo o pani? I količina akate. Plima hem oseka soj? El dževab. I mesečina, o čhon. Isi la gravitaciono sila. Odova magnetno pole. Hem ov upro pani deluinela. Te i akaja dunjaja sar topka, te i o čhon, i mesečina akatar, akava pani, sebepi so vlečinela le, tiknjola, a akava pani so i akatar, sebepi so akatar vlečinela le, bajrola. Ked ka iranel pe, pa obratno ovela. O isto pani akana so sine baro tiknjola, a akatar so sine tikno, bajrola. Plima i oseka. Znači, i mesečina, odnosno o čhon, deluinela upro pani, a o manuš tano, otprilika, kana na sijum me alimi, ama 80 procentija pani. Pa i mesečina deluinela upri amende, da odoleske da ko oblačna divesa isi amen problemi pritisakoja. Raspoloženie. Soske amen siem pani, hem o nebeska telja deluinena upri amende. Znači, isi len gravitaciono sila upri amende. Na samo o kham, o čerenja, amen živinaja ko magnetno pole. Magija soj? Te manipulirine, vešto te manipulirine akale magnetno silencar. Hem šaj nekaske te kere non stop o šero te dukal le. Sar so šaj majnava tuke bareja ko šero, šaj majnava tuke mesečinaja da ko šero. Na me, I magija e kerela odova. Ama sar? Odoja i vešto manipulacija so gravitacioni sili. Ki makedonsko čhib me pošukar akate ka iskažinav ma. Ama nane amari tema magija, em ma te da but informacije magijake, dovolno sine. Sepak i tano jekh fizičko atak. E pejgambereske odova kerge. Sar reuma, kardašum. Reuma. Aj, dukala mo vas, aj, mo pro, mo kokalo. No, sostar? Pa reuma, be, bre. Džaja ko doktori, reuma vakerena. Na džana. Leko nane reumake, vakerena te nakhe i dunjaja da, ko kabri panda 40 dive i reuma bešela ko kokalo. Šala i akava, ama mangena te phenel pe kaj reuma sar nasvalipe, tano jekh asavko čudno nasvalipe, sa i sebepi o gravitaciona em magnetna sile kola opkružinena amen. Sa odova avela taro nebeska telja. Hem osetinaja duka. E pejgambereske asavki magija kerdini, kardaš. Na bičhalge leske šejtanja. Šejtani so rodela uzo pejgamber? Samo šejtani. Džini. Sekogaš džini na valjani e magijake. Huddam vakeraja leske, huddam. Džini sluga. Džinja na bičhalge. Nego poremetinge o gravitaciona sile upro pejgamberi. Em nekoj odova but šukar džanela. Odova ilimi tano, džandipe i tano. Pišinela le ko lila. Amen siklilem. Ama na te kera le. Nego korkori, o ilimi terinela tut te džane, dikh, diskutirinava, tajsa ka uštel nego ka, ave tu vakergjan e pejgambereske odori magija astargjan. E vakergjum, e pa sar šaj pejgamberi tano, me mora te odbraninav mi teza. Prvo, mange i dužnost, Gazali vakerela. Te sikljol pe odoja nauka, tano džaiz, ama na te kerel pe. Kjafir odma ovela manuš odova te kergja. Kjafir, kraj. Bile manuša avena, le kovor porake, me radujnava ma ked nekoj ka pučel, hodža, isi ma pučibe tuke. Ej, vakerava, subhanallah, nekoj šungja mo dersi, mangi but merako. Te uputinav nekas me dersencar. Problemi isi ma, mangava te kere mange jekh šukar. Savo šukar? Filane te ane, okole te legare, akale te... Allah, Allah. Bavinava ma akalencar. Te sine asavke pučiba, ma pučen. Odova haram tano. Koj ka kerel, kjafir tano. Šerijati vakerela, te astargjan, nekoj kerela, te mudare le džaiz. Ja. Sar? Ama hodža, šukaripaske, ajde be, tuke šukar, ja odolenge so kuve ako ker, soj lošnipa. Hakikat tano, sihir hakikat, džanena, odola duj melaikja. Lenge o Allah Teala objavingja odova džandipe. Ama ajde, ma te kuva jekh odori, mangljum samo te dav jekh tema na istražuvanje odolenge kola ka mangen te vakeren, soj be akaleske vakerela mange hadisi kaj e pejgambereske kerge magija. Sarine nae te vakeren, ehli hadis ko akava pakjala. Soj be tumencar, o pejgamberi ko hadis vakergja, Buhari vakergja, Muslim vakergja, vavera ulema vakergja, amen siem hadiseskere sledbenikja, sar phenena o tefsirja, sar vakerena o hadisja, amenna ve saddakna. Agjaar verujnena baro kotor ehli sunnet vel džemat, agjaar ka phenel. Nego interesira nego. Ama isi disave manuša, Kuranijun lenge vakeraja. Ola vakerena, na valjani amenge hadisja, dovolno i amenge ko Kurani. Lenge i akava. Dava len materijali bašo istražuvanje, te sikljon šukar. Tema magija, sihir, vrste magije, sar kerela pe, Imam Gazaliastar da te dikhen, me akava so vakergjum taro Imam Gazali phengjum, taro Ihja Ulumuddin. Isi isto, mislinava kaj pasosja kote kerela pe lafi bašo akala. Celosno slika, ked ka kompletirina, onda šaj te diskutirina. Te falinela džandipe, džabe pučea, soske, pučibaskoro. Jekh pučibe valjani te ovel ekvaš odgovor. A skroz ništo na džanea, te puče, izvini, 20 beršengoro džandipe, 5 minutenge akate, tuke našti prenesinava le. Na sian tu hard disk, a me USB. Nema šansi. Nego čitibe valjani. Akaleja akana ikliljam taro sebebi nuzul. ne sebep o Allah dželle šanuhu objavingja sura Felek hem sura Nas. Soske objavingja len? Phengjem, magija sine kerdo jahudijendar karši o pejgamberi alejhi selam, te keren leske duka ko telo, odnosno, so amen avdive phenaja reuma. Dali sine reuma, Allahu alem, ama analizirinaja soj magija odotar kerava lafi. Te čitina akana o sure, hem te dikha andre kaj tane o Roma, Romengoro opštestvo, Romengere problemija, Romengoro lavirinti, ekonomsko, socijalno, hem političko nestabilnost, hem so preporučinela amenge o Allah dželle šanuhu te ikljova taro akava lavirinti. Sopstveno lavirinti. Amaro, lično. Te čitina o prevod taro akala duj sure. But važna amenge. Ko Devleskoro anav, milostivo thaj samilosno. Vaker, phenela o Devel. Te arakhel man o Gospodari e javinakoro. Javin, sabaj. Te arakhel man o Gospodari e javinakoro. Taro bilačhipa e stvoreniengoro, e mahlukateskoro. So ov stvoringja le. Lengere bilačhipastar, lengere šerrestar, lengere lošnipastar. Te arakhel ma o Gospodari e javinakoro. Te arakhel man taro bilačhipa ked ka perel o karanliko. Eke o Allah dželle šanuhu već sikavela sostar amen valjani te dara, sostar valjani te roda ki leste zaštita. O prvo, pamtinen šukar, biljam preporučinava tumenge gledačenge, akana te len tumenge jekh listo, hem jekh penkalo, hem te pišinen biljam so keraja lafi, soske akava i jekh delo tari družba, hem način te sikljova polokeste Kurani Kerimeskoro čačipa. Te arakhel amen taro bilačhipa e karanlikoskoro. Znači, prvo bilačhipa so ka pišinen ko listo, prvo karanliko, Allah Teala taro karanliko, eke me pišinava karanliko. Dujto bilačhipa, taro bilačhipa odolengoro so phudena ko čhvojra. Koj phudela ko čhvojra? O sihirbazija, o magioničarja, kola kerena i magija. Lengere lošnipastar, lengere bilačhipastar, lengere štetatar te arakhel amen. Ake, dujto, prvo karanliko, dujto sihirbazendar. Pišinen, koj tano šukar učeniko, ka pišinel. Taro bilačhipa odolengoro so phudena ko čhvojra, hem taro bilačhipa e hasedčijengoro, keda ka počminen te zavidinen. Hasedčije, soj hasedčije? Odola kola zavidinena. I razlika taro zavidljivost dži ki ljubomora soj? Ljubomora i keda ljubomorinea nekas, primer, isi le pošužo vordon tutar, pošužo nameštaj tutar, pošužo kher tutar, pošužo uspeh tutar, ljubomorinea le. Ama zavidljivost tano, uzalo dova so tu leske ljubomorinea, andraldan adžikerea o momenti odova te našavgjol leskere vastendar hem ka avel tuke merako. O, šukar ulo lenge. Akava i hased. Ljubomora i te ljubomorine o vordon. Ej, dikh be, vordon kingja. Akava i ljubomora. A hasedi tano, ej, kingja be. Ajde de Devla jekh sudar. Kergja sudar. A, šukur. E, sar ulo, ah, mo kefi alo. Akava i hased. Akava i hased. But bilačho gjunahi, hem prvo gjunahi so kerdilo e šejtanestar akava i. O Devel te arakhel amen hasedčijendar. E o Devel trito rodela, roden zaštita manušendar kola kerena hased. Soske? Phare jakha isi len. Hased. Akala i o pandž ajetija tari sura Felek. Te čitina len panda jekh drom, šukari. Vaker, te arakhel man o Gospodari e javinakoro, taro bilačhipa e stvoreniengoro, taro bilačhipa keda o karanluko ka pherel, taro bilačhipa odolengoro so phudena ko čhvojra, o magioničarja, o sihirbazija. Hem taro bilačhipa e hasedčiengoro kola ka počminen hasedi te keren, te zavidinen. Pandž ajetija. Akana sura Nas, oj tani šov ajetija. 5 hem 6, 11. Kobor čvorja phanle ko šelo? 11. Svako čvoreske po jekh ajeti. Sura Nas, ko Devleskoro anav milostivo thaj samilosno. Vaker, te arakhel man o Gospodari e manušengoro. O sahibija e manušengoro. O Devel e manušengoro. Taro bilačhipa vesvesakoro, ked tajno vesvesa ka kerel. Stop akana, štarto bilačhipa hem lošnipa, vesvese. Vesvese soj? Te šepotine. Ka ava ko tefsiri akana ka čitina. Šejtaneskoro šepot ko kalbi Ademeskere čhaveskoro. Keda dela lošna džungale, pisi, bilačhe, rumime misle. Vesvese. So dela vesvese ko kolin e manušenge, taro insanja hem taro džinja. Se o vesvese šaj te avel, odola džungale misle šaj te aven. Hem insanendar, hem džinendar. Primetingjen li nešto, džemati, bištingjen ko amaro muabeti akate, akale surendar? So, o solduj sure počminena, o Devel sikavindor amen kaj valjani ki leste te roda zaštita. Soske, akalea o Devel amenge phenela: Ej, Ademeskere čhave, Muhammedeskoro ummeti. Akala štar bukja, sar lošnipa, sar bilačhipa, so šaj avela taro stvorenje. Nikoj našti spasinela tumen sem me. Doktori na, alimi na, hekimi na, o čare ko insani, ko stvorenie, ko džini, ko hovavne devela, na. Akale štare bukendar, so andingjum len akate, samo me šaj spasinava tumen. Ma roden mededi, rešenie, čare, pomoš vaverende. Me sium o Gospodari manušengoro, o Rabbi e stvoreniengoro, o Gospodari e javinakoro, o Gospodari istokongoro thaj zapadengoro, nebesengoro. Mande roden čare. Se akalengoro čare, rešenie, izlez, dermani nikaste nane sem mande. Agjaar da počminena o sure. Vaker, te arakhel man o Gospodari e javinakoro. Znači, o Gospodari te arakhel man. O rešenie samo ko Allah dželle šanuhu. Akale štare bukendar. Te arakhel tut taro disavo nasvalipe so šaj lečinela pe ko doktori, ko Allah Teala, ko hekimi da šaj te bičhalel tut. Disavo hapi te pomožinel tu, disavi terapija te lokjarel tu, te sasljarel tu. Ama akale problemendar, akale nasvalipendar, amen akalenge vakeraja islamsko lafi, illet. Akale duhovno nasvalipandar. Illet. Akale nasvalipendar, illetendar. Ilači, dermani, o Allah dželle šanuhu tano. Kana ko sure Felek, sar vakerela: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. Akate više ačhovaja. Hem te arakhel man o Gospodari e javinakoro, taro lošnipe ked ka perel o karanluko. Allah Teala akate amenge phenela te roda zaštita ko Allah dželle šanuhu taro karanlukoskoro periba. Te phravgjem o tefsirija, lea o tefsiri, phravea, odote so ka arakhe. Pišinela agjaar. Prenesinela pe ko tefsiri taro Fahruddin er-Razi. Odote pišinela akava. Disave phenena kaj rakjakoro aktivirinena pe o džinja thaj šejtanja. Ola rakja te mukena pe ki akcija. Se Devleskiri svetlina so avela taro kham, e džinenge hem e šejtanenge pharipa dela. Pa ola adžikerena te perel i rat. Peli i rat, o šejtanja ikljona hem rasturinena pe ki celo dunjaja. Aktivirinena pe te keren piri misija. Pa odoleske da rakjakoro Odoleske da rakjakoro aktivna o šejtanja, hem olen isi len jekh prednost poangle taro Ademeskere čhave. Tefsir Fahruddin Razi, tom 23, stranica 590, ka arakhen akava. Prenesinela pe taro Džabir radijallahu anh, kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ko piro hadis šerif vakergja agjaar: Ked ka perel o karanluko, ma muken avri tumare čhaven, tumare evladen, se ko odova vakti o šejtanja mukena pe upri phuv. Zabeležingja Buhari, Muslim, Ebu Davud, Kutubi Sitte. Ko lil Kutubi Sitte, tom 16, stranica 383. Ko čačipa da, džemati muslimin, rakjakoro ha peli i rat, počminena o čoriba. Ha. Peli li i rat, počminela i zina. Počminela o piba. Počminena o kriminal, mudariba. Tajna sostanokja bašo džungale hem lošna namere. Sa i tano lengoro vakti karanluko. Točno sar so vakerela o Kurani Kerimi, roden zaštita ko Allah dželle šanuhu taro lošnipa so avela e karanlukoja. E akana amen khuvaja ko odova aspekti so vakergjam. Amaro aspekti akana kotar so amen mangaja te khuva. Allahumme salli ala sejidina Muhammed. Hajde te setina amen, te obnovina odova so sikliljam. Sostar o Devel vakergja te roda zaštita? Pa taro karanluko. Keda o kham ka perel, keda i temnina ka bastarinel. O Allah Teala phenela, roden zaštita kori mande. Se ko karanluko isi bari šteta baro zulumi, ko karanluko isi, jekh nešto so amenge ka anel šerri. Džemati muslimin, vaver karanluko, sem o karanluko keda o kham našavgjovela, isi li? Akana amen pučaja amen, hem kuvaja vavere aspektestar te dikha o ajetija. Sem akava karanluko ked džala peske o kham, vaver karanluko isi li? Interesno pučibe, valjani te razmislina. Ja, isi. Vaver karanluko isi. Kova karanluko? Gogjakoro karanluko. Šaj li ki godi te perel jekh karanluko? Jekh temnina. Šaj. Jekh temnina te khuvgja ki godi, ko amaro um, ko amaro mozok. Jekh karanluko te pelo ki amari godi. Šaj li amen dikhaja i vistina? Šaj li dikhaja Allaheskoro nuri? Šaj li haljovaja o Kur'ani? Ake tumenge o odgovor soske amen avdive o muslimanja na haljovaja amen maškar amende. Soske ko bute dženengoro šero karanluko pelo. Hem na dikhena odova so amen talibul Kur'an, so učinaja o Kur'ani hem dikhaja. Soske ki lengeri godi karanluko pelo, pa o Allah Teala e vernikonge phenela: Ej muslimanja, roden ko Allah Teala zaštita taro karanluko. Se odova karanluko te pelo ki godi tano pološno taro karanluko ked učarela i dunja. Tegani mukena pe o džinja hem o šejtanja. Terinena e narodo ko gunahi. Ama te pelo karanluko ki godi, kat'ijen tu više šukaripe našti kerea. Našavea to ahireti, našavea to selameti, našti dikhea o hakikati, khuvea ko delaleti, ki zabluda. Sebepi karanluko pelo ki godi. Pa o Allah Teala vakerela: Ej ummeti Muhammed, roden ko Allah Teala zaštita taro karanluko. Znači, isi amen hem dunjakoro karanluko, keda o kham našavgjovela, hem isi amen karanluko ki godi, keda gogjakoro karanluko, o ilimi, o džandipe, o obrazovanie, o studiranje, i nauka, džala peske, hem učarela amen so? Džehalet. So i džehalet? Neukost, nepismenost, bidžandipe. A trujal odova so siem bidžande, phenaja džanavar. Prvo karanluko so ka avel, džehalet. Pa o Allah Teala vakerela: Rode mande zaštita taro akava karanluko. Se o džehaleti tano pobaro šteta nego o džini, nego i magija, nego o sihiri ili o beng. O džehaleti tano toro dušmani, so ka korakerel tu angli vistina Allaheskeri, hem nane te dikhe o čačipa. Našti haljovea Devleskoro kelami thaj leskiri poraka. Našti okujnea o Kur'ani hem te haljove so o Devel tutar mangela. Soske čitinea bukve hem rečenice, a našti haljovea i pozadina hem i suština. Soske čitinea o Kur'ani sar bukvari, a na dikhea leskiri pozadina. Soske čitinaja sar o šejtani so čitingja. O šejtani čitingja, sine pismeno, ama i pozadina na halilo. O mudrost, o hikmeti na halilo. I tenčina na halili, i pozadina na halilo. So razlika leskere okujbastar? Ov da čitingja o sveta lila. E agjaar i tuke keda o Kurani ka ukujina le samo mulenge. 52, šov masek, jekh berš. Kergjem o Kurani mulengoro lil. Te phene mangaja e Kur'ane da te mudara le. Sar be šaj Kur'ane te mudara? Te na haliljan le. Mudargjan le. Na haliljan. Dživda ker o Kur'ani. Sar? Čitindor. Čitindor dživda kere Kur'ani. Oživinea o Kur'ani. Ponovo objavinela pe. Tu ovea o Muhammed. Soske tuke objavinena pe akana, kerea lafi e Devlea. Prvo karanluko so šaj perela ki godi tano nepismenost, džehalet. Dujto, gaflet. Soj gaflet akana, hodža, aj džehalet da vakergjan, gaflet da, soj akaja terminologija, sefte šunaja. Ka sikljova. Inšallah, o Devel ka ikerel amen dživde, sa so isi džandipe prvo tumenge te prenesinav, posle te nakava akaja dunja. Inšallah. Amin phenen. O dostija hem o mangle. Dujto karanluko so šaj perela ki godi, gaflet, džemati muslimen. Soj gaflet? Te sove pravde jakhencar. Sar šaj manuš te sovel pravde jakhencar? Na bukvalno, nego te ove ravnodušno. Na interesinela tu, ko kalbi nane tu interes. Na dukavela tu ništo. Pa ulo, pa desingja pe, selo gori baba se češla, isi jekh narodno pogovorka, odova i gaflet. Nane pravde te jakha hem o momenti keda desinela pe jekh ključno situacija baši amari idnina, tu tegani sian bunimo, na haljovea i situacija, hem mukhea la agjaar. I šansa, o možnost, bašo tiri idnina, nacionalno, opštestveno progres hem prosperitet. Ko odova momenti phanlile te jakha, akava i gaflet. Ked vakeraja phrav te jakha be hari, e akava i demek džangav tu taro gafleti. Duj karanlukija isi ki godi so šaj te khuven. Hem kaljarena celo Adem alejhi selameskere čhaveskeri godi. Hem ki leskeri godi karanluko pelo, rakhilo, pa o Allah Teala vakerela: Ademeskere čhave, roden mandar zaštita taro karanluko ked ka perel. E ko Roma, na samo ko Roma, me vakergjum ki celo dunjaja da isi o problemi, ama sebepi so amen keraja lafi Romenge, taro romano aspekti keraja lafi o lavirinti, inače akava hem ko Koraja da šaj te ovel, hem ko Arapija da šaj ka ovel, hem ko vavera da nacije šaj te ovel. Amen Romenge selektirinaja o problemi, sebepi amen lenge hizmeti keraja. Te džanav sine vaver čhib, vaverenge da ka kerav sine lafi me. Džemati muslimin, o Allah Teala amenge taro karanluko preporučinela ki leste te roda zaštita, a o karanluko jekh tano dunjakoro karanluko, benga keda mukljona, okej. Hem dujto karanluko šereskoro, gogjakoro karanluko, ked ka perel o džehalet, hem ka perel o gaflet. Akate mangava akana nešto te čitinav tumenge so pišingjum ko lila, soske jekh drom pišingjum, dujto drom našti vakerav le. Gaflet, kova prevedinaja le sar pospanost ili sojba pravde jakhencar, tano šerri so e manuše kerela le te ovel ravnodušno ko bukja thaj situacije, kola ke lena presudno uloga baši idnina, akala i bare lafi. Džehalet, kova prevedinaja le sar arogantno bidžandipe, soske hem na džanela hem tvrdinela: na be, na džanava. E akava i džehalet. Razlika taro nepismenost dži ko džehalet soj? Nepismeno i vakerela: me na džanava akaja buti, odnosno na sikliljum akaja buti. Ama džahil tano hem na džanela, hem ubedinela tu kaj džanela. E akava i džehalet, akava i opasno. Džehalet kova prevedinaja le sar arogantno bidžandipa, isto agjaar tano šerri so e manuše kerela le ubedimo ko nešto so nane le osnova. Jekh opštestvo, e akana akava but važno. Jekh opštestvo koleste ki godi pelo asavko karanluko, šaj li doživinena progres em prosperiteti? Ake amen akana o Roma, te la amen sarine. Ki amari godi pelo gafleti, pospanasija. Na haljovaja o bukja so disave pravde jakhengere itra, gogjavera, khelena amencar, manipulirinena amencar, em koristinena upral amaro dumo, paša ovena. E amen na haljovaja lengere intrige. Em ko odova momenti na pravgjem amare jakha, pospana siem, ko gafleti siem. Hem da o džehaleti učhargja amen, akava karanluko pelo, šaj li amen akana kolektivno ileti isi amen, šaj li amen te doživina opštestveno progres, te dža sar opštestvo angle. Šaj li sar nacija te doživina amaro nilaj? Te dikha hajri. Šaj li? Našti. Soske o karanluko već pelo, hajri nane. Pa o Allah Teala preporučinela. Ademeskere čhave. Tumen mandar hajri roden, ali oja. Roden zaštita karanlukostar. Kole karanlukostar? Hem akale karanlukostar, ma odova veke, okej. 14 veke akalestar kergjem lafi, valjani te haljove karanluko so perela ki dunja hem iklona o džinja. Odova vaver. Ama karanluko so perela ki godi, but dženen odotar lafi na kergja amenge. Soske? Soske amare jakha ka prava. A te pravgjem, ola našti živinena. Soske? Pa kas ka hovaven? Kasaja ka manipulirinen? Upro kaskoro dumo ov ka egzistirinel? I odoleske, e kola bukja točno garavde. Kastar? Ač ka dikha. O Isa vakergja, o Isa alejhi selam vakergja: Ka aven tumenge ruva ki bakrani mortik. Ama ka pendžaren len. Tar olengere dejla ka pendžaren len. Kedela pe li draka taro kare? Eke odova phenava tumenge. Ka pendžaren len taro dejla lengere. Ej, ummeti Muhammed. Mazallah, asavko opštestvo osudimo i te talkainel hem te lutinel ko sopstveno lavirinti. Amen već akale karanlukoja ko lavirinti khuvgjam, nane amen akana izlez kotar te ikljova ko opštestveno, nacionalno, ekonomsko, opštestveno progres, političko progres, prosperiteti, o uspeh amare idninake, amare čhavenge, sar ka ana le. Nane, ko lavirinti siem. Soske o karanluko, gaflet thaj džehalet učhargja amare godi. Kolektivno gogjakoro karanluko. Ko jekh celo opštestvo. Odova išareti dena akala ajetja. Mazallah, asavko opštestvo osudimo i te talkainel hem te lutinel ko sopstveno lavirinti. Asavko mileti korkori osudingja pe te han o kerkipa so servirinela gafleteskoro thaj džehaleteskoro karanluko. Demek o gafleti hem o džehaleti kerela amenge jekh kerki čorba. Akana amen haja amari sopstveno kerki čorba. Sebepi taro gafleti hem džehaleti so učhargja amari godi. Akale karanlukoskeri čorba kerki tani. Soske amare čhaven nane len nisavi idnina ko akala thana. Kur'an. Kur'an kobor i hor. Žalosno so o Kur'ani agjaar akale aspektestar na dikhaja le. Keren dova. Poviše džene te haljoven. Odoleske phenava, spodelinen o video, but džene te šunen akava. Akala illetja, akala nasvalipa, te sikavdile ko jekh narodo, ko jekh opštestvo, avtomatski upro šero odole narodoskoro gazinela kondura. Ajde. Savi kondura? So profitirinela taro lengoro nacionalno slabost. E, gafleti učhargja amen. Džehaleti učhargja amen. Karanluko ki amari godi. E akana, akava so angja? Jekh kondura te gazinel ko amaro šero, hem so te kerel, te profitirinel taro amaro nacionalno slabost. Soske amen kolektivno te kaljargjem, hem te muklem karanluko te perel ki godi, amen isi amen kolektivno nacionalno slabost. Ake soske o Roma tane slabo. Na samo o Roma, šaj ko vavera da te, o Kurani Rabbil Alemineske, ama amen keraja lafi Romenge. Odola so neve uključinena pe ko dersi te na mislinen kaj samo Romendar o Kurani kerela lafi. Sa ena, ama amen keraja amenge lendar lafi. Pa akava opštestveno šerri na dozvolinela o bukja te džan ko šukar, odoleske o Allah Teala nudinela amenge, preporučinela amenge, te roda zaštita taro karanluko, soj tano lošnipa, hem perela thaj ke manušeskeri godi. Dujto, beležingen li? Dujto so sine? Sihirbazija, magioničarja. Ko ajeti bešela, hem rodava zaštita ko Devel, taro bilačhipa, taro šerri odolengoro so phudena ko čvojra, demek o magioničarja, o sihirbazija. Va, e pejgambereske kerge magija. O jahudije phudinge ko čvojra disave bukja, kerge disave magije upro pejgamberi alejhi selam. Ama, te roda zaštita odolendar so kerena magije. Uzalo sihirbazija, kola i tane magišajra, mangena magije te keren. Bori te našaren, duje ternen te spojinen, ili rom thaj romni te ulaven. Uzalo akava značaj, te cida le ki strana. Vaver značaj e magioničarengoro isi li, šaj li te ovel, ili samo akava i magija? Ajde razmislina. Va šaj. Šaj hem vaver da magija te ovel. Ne mora akaja klasično magija so amen džanaja la, hem so amenge ki godi odova avela. Hem ake akate pišingjem da odova o prvo značaj. Jekh opštestvo kaskoro ubeduvanje tano temelimo ki dogma taro sihiri, magije, thaj bajba, odova opštestvo na dela prednost baši nauka thaj obrazovanie. Ko than pe problemija thaj pe situacije te rešinen logično, odnosno intelektualno, ola obratinena pe ko piro sueverie. Akaleske kergjam lafi. Ama javer magija isi li? Odova phenava. Vaver magija isi li uzal akaja klasično magija? Isi. O pejgamberi alejhi selam vakerela: Pazinen, o oratorstvo, o govor, o lafikeriba, oj da tani magija. Ki lende da isi magija. Pazinen tumen taro manuša so upotrebinena gudle lafija. Se ola šaj i vistina te sikaven sar hovajba, a o hovajba te sikaven sar čačipa. Soske i tane superiorna ko lafikeriba, hem isi len lepeza taro rečniko, sar te opišinen i situacija. Odoleske o pejgamberi vakergja, ko bejani, odnosno ko lafikeriba, isi sihiri, isi magija. Akatar haljovaja, o Devel phenela, hem roden zaštita taro magioničarja. Kola phudena ko čvojra. Hem kerena magija e narodoske. Jekh magioničarja tane o klasična magioničarja, Sar so phengjem, ulavena rom thaj romni, ili sastavinena duje ternen. Odova jekh značaj. Hem o dujto značaj, magioničarja kola i tane šukar oratorja, hem e narodoske lafi kerena. E narodoja tane ko kontakt, e narodoske liderja tane, kotor baro narodo olen šunena, olencar tane ki komunikacija, ko razgovor, len šunena. Pa o pejgamberi vakerela, kaj ko oratorstvo thaj lafikeriba da isi magija, pa o Allah Teala phenela amenge, roden ko Allah dželle šanuhu zaštita taro magioničarja, se o oratorja da, odola so šukar lafi kerena, hem isi len lepeza taro šuže gudle lafija, sar te ubedinen e narodo, za te aven dži ko piro cil, roden zaštita, te zaštitinav tumen olengere lošnipastar. Znači, akate o Allah Teala preporučinela amenge te roda zaštita, hem taro disave magepsnikija, disave magioničarja, kola prekal piro javno govor, prekal pire dersija, prekal pire nasihatija, šaj te manipulirinen e vistinaja, e čačipaja, hem kolektivno te keren obmana, magija, sihiri, maškaro džijani ko opštestvo, hem te ubedinen len ko nešto so nane agjaar. Pa o Isa alejhi selam baši odova preporučingja, ka aven tumenge ruva ki bakrani koža. A ka pendžaren len tar lengere delja. Kedela pe li draka taro kare. Agjaar phenava tumenge. Ka pendžaren len prema lengere delja. Save amelja isi len. Soja ka sporedina len, soja ka merina len, šerijati Muhammedinea. Kur'anea, sunnetea ka merina lengere amelja. Se o ameli kerela lafi bašo insani. Savo to ameli, asavko sian insani. Ja. Jekh opštestvo kola zavedime i taro oratorna sihirbazija. Na vakerava koj, ka holjanen odma. Lele, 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 koj ka ikerel lengoro rojba? Koj ka ikerel lengoro rojba? Koj tane? Te vakergjum, ama tumen da na sledinena sar so valjani. Te oven mange piko. Ma roden te vakerav sa o čačipe, ekvaš čhinava tumenge. Servis celo na dava. Demo verzija. Soske? Soske pali mande na bešena. Saglami. Pa te šaj te vakerav koj tane. O rešenie celosno našti dava me romane ummetes. Soske sijum korkori. Soske ka ova sar o Isa. Panda o bašne nae te bašalen, ka odrekninen tumen. Ka phenen: Me akale na pendžarava hem olestar na sijum. Le me na sledinava. Sar tegani amen ka džangava amare romen, amaro opštestvo, hem ka ikala len taro lavirinti, eke o Kurani vakergja, sijam ko jekh lavirinti taro sebepi amaro džehaleti, amaro gafleti, soske amen keda valjangja te ova pravde jakhencar sar nacija, o ključna momentija bašo amaro uspeh, muklem len. O momenti za nacionalno progres, opštestveno, političko prosperiteti muklem len. Muklem i šansa. Na iskoristingjem o donacije so resle, iks bukja. Na doreslem. Ko momenti keda valjangja te da presudno odluka baši amari idnina, amen podržingjem pogrešno garnitura. Panda da daja piko pogrešno avtoritetenge. bez razlika tari koja oblast, te pravgjum mo muj ka žalinen pe. Hodža, vaker o čačipa. Ja, me na sijum o Huseini. Ava tu vaker. Ka mukav o lil ki amari aplikacija, čitin, dža vaker. Jekh opštestvo kola sledinena asavke oratorna sihirbazen, olendar našti adžikerela pe džangavdo sves. Soske pi godi dengja ki kirija. Ov na razmislinela pe gogjaja, nego savi slika leske servirinena, ov ko odova ko po šero čhivela, ko odova verujnela, ko odova nasočinela pe. Pa, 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 koja greška. O Allah Teala vakerela: Efela jetefekkerun. Soske tumen na razmislinena tumare gogjaja? Ama amen servirimi slika mangaja. Haziri slika. Na upotrebinaja amari godi. Karanluko pelo da, odote kaj ka dikha. Opštestvo kola sledinena asavke sihirbazen, oratorna sihirbazen, znači na magioničajra klasik, moderna magioničajra, so o pejgamberi ko hadisi da vakergja, ola da i magioničajra. Gudle lafja šukar ubedinena, so vakeraja zorale kovilice. Ej, dikh amen o Roma isi amen odova lafi. Znači, džanaja sostar keraja lafi. Olendar našti adžikerela pe džangavdo svest, kova pes ka legarel ko opštestveno selameti, spas. Džanindor akava o opštestvena posledice tar akava šerri, o Allah dželle šanuhu naredingja e mu'minenge te roden zaštita taro bilačhipa e sihirbazengoro, e magioničarengoro. Znači, akate ko ajeti, magioničajra, nane samo klasična magioničajra so ulavena i familija, rastrujnena o brako, nego isi magioničajra da, kola diktirinena amenge disave lafja ki godi, hem amen zdravo na gotovo odija lengeri servirimi slika dikhaja, hem prema odova nasočinaja amen. Znači, nane amen amari sopstveni godi, i godi dengjem ki kirija, akava i dujto magija so kerdilo ko opštestvo, akalestar te roda zaštita. Muavvizeteyn hem romengoro lavirinti. Akava i o dersi. Sure Felek hem Nas, kaj tano o Roma ko sopstveno lavirinti, našavde ko akala duhovna nasvalipe kola i andime ko akala duj sure. Se akava da i jekh šerri kova avela taro stvorenie. Se akala ajetja phenena Devla, arakh ma taro lošnipa e mahlukateskoro. So avela o lošnipa, o bilačhipa, o šerri taro stvorenija. Akala da opštestvena lošnipa so desinela pe sekaske ki koža ko Roma, avela taro stvorenija. E lendar da ko Allah Teala valjani te roda zaštita. Te roda zaštita, kastar vakergjem? Taro karanluko ki godi, taro sihirbazija, kola tane vešta oratojra, hem ubedinena amen, hem ko svako momenti manipulirinena e čačipaja, bilam nekola olendar i vedža kerena, čačipaja hovavena amen, bilam šaj hovavena amen Kuraneja, hadiseja da. Bilačhipa manušengoro so zavidinena vaverenge. Hasedi vakergjem, so sine o hasedi? Te mrzine. Na samo te mrzine, te ljubomorine, na samo te ljubomorine, nego te adžikere odova šukaripe, hem ni'meti, so Allah Teala dengja le sar blagodet ko vas da jekhe insaneste, te dikhel leskeri šteta. Si le šužo kher, phagilo, thabilo, o. E, akaleske šukar ulo, akava i hased. O Allah Teala te arakhel amen taro hased. Interesno hadis šerif ko akava isi. Isi but, ama ajde. Jekh hadis šerif ka vakerav, hem odma ka našav, o lil ka mukav tumenge ko internet. Ki amari aplikacija Play Store, App Store, Romani Islamsko Skola pišinea, hem odova kergjem, dikhen so šukaripe kergjem. Dikhen savo hajri kergjem, te ovel dostapno romano hizmeti dži tumende. Keren amenge dovaja, koj podržinge, koj pišinge, koj finansiringe, koj kergja akava hizmeti, lenge dova ker. Čačipaske avdive i hari džene kola mangena čačipaske hizmeti, hajra te oven. Ej Muhammedeskere askeira, aven askeira te oven. Amen regrutirinaja. Aven ko Allaheskoro drom, povikujnava tumen. Aven dodeka nane kasno, isi šansa. Allah Teala vetingja pobeda e mu'minenge. Rodaja askeira. Prenesinela pe taro Imam Bejhaki, kaj o ashabija Enes radijallahu anh phengja, bešaja sine e pejgambere. Lafi keraja. Ki džamija siem, adžikeraja namazi. Jekhe dromestar o pejgamberi čhinavgja amaro muhabeti, hem uli jekh tišina. O pejgamberi vakergja: Dikhen akana odoja strana. E amen sarine odori dikhlem. Akana ka nakhel odotar jekh manuš. Ov i džennetlija. Čače da iklilo jekh dženo. Samo so lela abdezi panda, o kapke lestar perena. Leskere kundre čhivgjan, leskere sandale, apostolke tegani phiravena, akate umlavgjan. Pejgamberi vakergja leske, ov i džennetlija. Nejse. Tajsutno dive amen palem bešaja e pejgambere, adžikeraja o namazi ki džamija, o pejgamberi čhinavgja amaro muhabeti hem vakergja: Ej me ashabija, dikhen odoja rig. Ka nakhel jekh džennetlija. Ked dikhlum o isto manuš. Aj, vakerela. Trito dive o isto vakerela o pejgamberi, nakhela palem o isto manuš. Me phengjum, a me džava ko akava manuš kere, te dikhav ov so kerela, nešto so amen o avera ashabija na keraja. Soske ov te ovel džennetlija. Hem haberi o pejgamberi leske dela. A soske na siem amen ki leskeri deredža? Dali ov kerela nešto vaver so amen o ashabija na keraja? Gelo ki leste hem vakergja: Mo phral, šaj li me tute te rakjarav? Čhinavava. Šaj, vakergja. Sugjum leste, vakerela, trin rakja. Na dikhlum le te uštel ko nafile rakjakoro. Na dikhlum le te ikerel oruči, te hal sifiri. Na dikhlum le te kerel zikiri, te okujnel Kurani. Nego sar sa obična muslimanja, ov da kergja. Znači, prednost vaverendar nane le. Ko ameli, ki praksa, ko ibadeti. Sar šaj ulo hem reslo ki odija deredža o pejgamberi te del haberi, dikhen akale džennetlija. Trito dive, sebepi so na dikhlum više so kerela, rodingjum lestar izini, hem phengjum leske so phengja o pejgamberi baši leske. I ov čudingja pe, raduingja pe. A me phengjum leske: Aljum tute kere te dikhav so kerea, so amen na keraja. Aljum te dikhav savo ameli izvršinea, ko than andarea, hem tiri deredža doborom bari li o pejgamberi te nagovestinel kaj sian džennetlija. Ama dikhava ništo na kerea. O ashabi džaindor peske mazumi. Akava irangja pe hem phengja: Adžiker, ka vakerav tuke nešto. Ka vakerav mi tajna. Sar resljum odija deredža me džanava. Sar? Ko mo životo nikaske na zavidinava. Nane o namaz, nane o hadžiluk, nane i umra, nane o ibadeti, nane o Kur'ani. Nego o dženneti akava ashabi dobingja, sebepi so nikaske na zavidinela. Na dikhela ko averengoro vas so isi. Šejh Abdul Kadiri Gejlani, Kaddas Allah sirruh, phenela: Ked ka dikhe šužo kher, ked ka dikhe dunjakoro šužipa, amenge ki doba šuže vrdija. Iran, vakergja, to muj, ma dikh odori se odova i pisluko dunjakoro. A ked dikhela Ademeskoro čhavo pisluko, prirodno i te iranel po muj hem tari ladž, hem tari khand. Koj ka haljola akava? Pare ka dal. Šejh Abdul Kadir Gejlanijaskoro tumačiba. E akana o Allah Teala so vakergja, hasedi te na kera. Džemati muslimin, o hasedi tano opštestveno, hem manušeskoro, nefseskoro nasvalipe. Keda zavidinea nekaske, o prvo gjunahi, o Iblis so kergja le, karši o Adem sine na ljubomorno. Hasedi sine le. Odoleske trudingja te ruminel Ademeskoro kalbi, te ruminel, te peravel Ademeskeri deredža karši o Devel. Odoleske i khuvgja ano dženneti, šepotingja, vesvese dengja, prvo Havvake, posle prekali Havva hem e Ademeske, te han taro zabranimo kaš. Agjaar peravgja lengeri deredža anglal ko Allah dželle šanuhu. Ov na sine samo ljubomorno, nego ov sine hasedčija, zavidlivo. Kefi sine leske te perel. Hasan Basri phenela: Zavidlivo manuš nane le rahati životo. Sar o šejtani kerindor lošnipa, lošnipa, lošnipa e Ademeskere čhavenge, hem na dikhela rahati odolestar, na smirinela pe leskeri duša, hem na čaljola taro lošnipa, agjaar da o manuš hasedčija, so zavidinela vaverenge, nikad rahati nae te dikhel. Te manglan rahati, te manglan, o, me na mangava stres, me na mangava stres, me mangava te džav ki joga. Ma dža joga. Ikal te kalbestar o hasedi. Ma zavidine narodoske savo nameštaj isi le, savo tepiko isi le, savo leskeri buri so, save odola zavese perdija čhivge ko kher, markali trenerke tane, markali patike tane, o vurdun savo tano, ki koja buti tano, kobor plata lela, ma zavidi. Bilam Šejh Abdul Kadiri Gejlani so vakergja, te džanea kaj o Allah Teala tano el Adil, pravedno, ka ove zadovolno odolea so odlučingja tuke ko vasta ki sudbina, ko kaderi. Ej, Ademeskere čhave, pazinen sar ponašinena tumen ki dunjaja. So i da te astaren ki dunjaja taro kismeti, demek toro, astargen taro odova so i opredelimo tumenge. Ko kaderi sekako. Amen taro hasedi valjani te dujrara amen. Ama ava dikh amende akava nefseskoro nasvalipe, ko amaro romano opštestvo, sebepi amaro gafleti em džehaleti, amende barilo hasedi da. Amen našti trpinaja nekaskoro prosperiteti, nekaskoro progres. Bilam amen o uspeh so mangaja te doživina le, na mangaja te dža prema i metodika, o standard, sar so dela i nauka, kolektivno te sorabotina, hem te sikava amare kvalitetija hem afinitetija ki sorabotka. Naprotiv, amende i filozofija za te doživina jekh status, tano te negirina vaveren. Arakindor mahane vaverenge, kritikuindor vaveren, negirindor vaveren, amen mangaja te istaknina amen. Akava e šejtaneskoro mezhebi sine. Karši o Adem agjaar postapingja. Hem nane hajri akalestar. Amen ked ka muka te zavidina jekhe učenikoske so usiklilo. Hem džala ki škola, hem isi le šuži karijera, ki pi buti, ki pi nasoka, ko po obrazovanie. Ked ka muka te zavidina koj ki tezga so kobor avdive bikingja. Ked ka muka te zavidina te perava i cena ko tezge, inati okoleskoro. Ked akava ka muka, o hasedi ked ka muka. Ked ka muka o natprevar koj pošužo kher, pošužo vordo, pošuži bori, poviše zlato, pošuže šalvare hem čintijanja ko bijava, pošuži muzika, pobaro bijav, pobaro bakšiši. Ked ka muka taro lavirinti tegani ka ikljova: Kardašom, haliljan li Felek hem Nas alo akalenge da? Nane samo magijenge hem šejtanenge hem džinenge. Alo hem bašo opštestvo kova arakhlola ko sopstveno džehaleteskoro hem gafleteskoro karanluko hem lavirinti. Hem o jekh opštestvo so akale sebependar hala pi kher ki čorba, tari muka, taro čorolipe, tari diskriminacija, taro političko kolaps. O izlez tano o hasedi te ikala te frda. Sar? E, akana puč sar. Ko kova drom, jekh amal phengja mange, učeniko amaro: Ej, hodža, o dersi sine šužo, ama ki kraj ka so vakergjan, but džene phagilo lengoro merako. Soske? Andingjan e derviše. A so i vistina me sebepi nekaskoro kalbi te takhjol ki mande, i vistina li te garavav? Ej, ummeti Muhammed, tumenge vakerava, sarine so ka šunen akava. Čačipa i o dervišluko. Ama na akava so dikhaja le ko socijalna mreže, ko Facebook hem ko YouTube ja. E kova be, hodža? Ko lila. Ko has evlije. Se ola živinge Muhammedeskoro životo, alejhi selam. Se ola našavge po životo. Lele Muhammedeskoro uravge. Sar? Jednostavno. Mudarge pe nefse. Ja. Te mangljan o hasedi tutar te ikale, te nefse ka mudare. E sar ka mudara? Tarikat tani metodika za vospituvanje na nefs. Pharo te alo tuke, hič na interesinela ma. Tiri buti tani. I vistina i akava. E, hodža, so, ko lila, na vakergjum nigde te dža. Ni mande, ni okoleste, ni okoleste. Ko lila. Ko pejgambereskoro has sunneti, odote. Has derviše odote. Ked me vakerava dervišluko, odote ma, a odova so isi tuke godi taro YouTube, frde, bej, me odova na podržinava. Ma mešinen ma. Molim vas. Ne, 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 ne. Ogradinava ma odolencar. Ko lila phenava isi. Terbije nefs ka kera, o hasedi amendar ka ikala. Kolektivno, ko tarikati valjani te ko. E, o nefsi mora terbije te kerel pe. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. E zikireja smirinena pe o srcija, o vile, o kalbija. Nefseskoro da arogancija. Hasedi tano sifati nefseskoro. Nefsi emmare. Ov vospitinela pe oručea, terbije nefsea, zikirea, ibadetea, virdencar. Isi metodika, usuli, tertipi, doktoira ta doktoira ale, hem akaleske metodike amenge mukle. I o hasedi ka našave. Ma holjanen me. A te nane jasno, oven sar so dela o Kurani. Kontaktirinen mancar, pučen ma. Ma dozvolinen te pučen ma, hodža, isi ma jekh pučiba, našti ženinava ma. To mene ne mi interesira. Ma pučen asavke. Me radujnava ma, vallahi ve billahi ve tallahi, vallahi ve billahi ve tallahi, vallahi ve billahi ve tallahi, radujnava ma ked nekoj jabandžija mange pišinela, hodža, isi ma nešto te pučav. Vakera, ašungja o dersi, elhamdulillah. Uljum nekaske sebepi hidajet. Ked ka pučel ma, ulavgja amen be hodža, vakerela, lakere hem mere. E me so te kera? Kodova. Allah. Ha dikhljan brada, ha odova. Ha phengjan me avava tari tekija, a eke gotovo. So i be tumenca? Avava tari tekija značinela avava taro izvore džandipaskoro be ko prevod. A na magiengoro. Koj bangjargja amari godi? Koj dengja vaver značaj akale lafeske? Mange nane jasno. Avava tari tekija značinela avava taro more hem okeani džandipaskoro. Spremno sijum te odgovorina bašo islam. Bašo čačipa. Magije te kerav, te bajnav, te okujnav, te peravav, te uštav ko dušo, te prasta kerav. To ne, nane, nane tekija, brat. Nekoj nešto vaver kergja ki amari godi. So ulo amencar, Allahu ekber, Allahu ekber. Znači, pučen ma, hem kontaktirinen mancar, soj odova derviši, soj odova tarikati, soj tesavvuf, kaj isi argumentija leske, soj akaja buti. Kontaktirinen ma, akate siem amen. Inšallah. E amen vakeraja kaj o hasedi te ikala amendar šaj samo terbije nefsea. O zavidljivost. Te vospitine ti duša. Soske odova i jekh gjunahi e srceskoro. O hasedi, sar ljubomora, sar zavidljivost. Na kerea le vastencar, nego kerea le vilea. Odova i vileskoro nasvalipe. O Allah Teala vakerela: "Fi kulubihim meradun", lengere vile tane nasvale. "Fezadehumullahu merada." Pa lengoro nasvalipe o Allah Teala bajrarela, lenge isi but baro azapi. Kazna e Allahestar. Soske? Po kalbi nasva kerge. O hasedi mukle te egzistirinel ko lengoro vilo, hem ljubomorinena, hem zavidinena sekaske. Akana amen opštestveno terbije nefs valjani te kera, opštestveno promena te kera. Inna Allahe la jugajjiru ma bi kavmin hatta jugajjiru ma bi enfusihim. O Allah Teala na meninela i sostojba jekhe narodoskiri, sa dži keda odova narodo na meninela po nefsi, enfusihim. Enfusihim, nefsija, duša, manuša, karaktera. Amen valja, našti o Allah Teala meninela, ikalela amen taro lavirinti. Opštestveno, ekonomsko, socijalno, političko. Nestabilnost, hem mizerija. Ko lavirinti akaleskoro, našti amen selameti dikhaja, našti o drom arakhaja, našti o pravo drom baši amari idnina hem idnina amare čhavengiri, našti dobinaja, sa dži keda amen kolektivno promena na keraja. Kolendar kergjem lafi, hem taro vesvese. Ki kraj ka, ellezi juvesvisu fi sudurin nas minel džinneti ven nas o ajeti. Hem štarto nasvalipe, štarto belja, štarto šerri so šaj avela, ko akala sure, o vesvese, so i vesvese, o šejtani keda phudela misla ko vilo, odnosno ki godi e manušenge, hem džungale bukja iklona leske, lošna bukja phudela leske sar misle, planja, ma te udolgovlečina, but ačhila. E o vesvese da, lestar valjani te Arakha amen. Akana vesvese koj kerela? Džinneti ven nas, džinja hem insanja. E džinen te muka ki strana, soske vakerela, koj vakergja, še dikha koj sine odova so vakergja odova. Dobro. Abdurrezak thaj Ibni Munzir, Katade. Minel džinneti ven nas. Taro manuša, hem taro šejtanja te roda zaštita, dobro. Ha, ak, Ibni Džerir, Ibni Džerir phenela. Ibni Džerir et-Taberi. So phenela? O manuša šejtanja tane pološna nego o džinja šejtanja. Džin šejtaneske ajeti te okujngjan našela, euzu billahi mine šejtani radžim vakergjan, lidžala, ama šejtani insani Kur'ani Kerimestar na našela, tuja bešela. Hem plus, o šejtani te našlja, lea više našti kerea lafi, gelo, našlja, muklja tu. Ama akava insani šejtani bešela tuja hem muhabeti kerela. Hem ubedinela tu, hem tuke ko vilo sumnja čhivela. E akana isi manuša, kola ko amaro vilo sumnja čhivena. Bešea lea, čhivela tuke sumnja bašo tarikati, kaj ov i tano bidati, kaj ov i tano zabluda, sikavela tuke disave klipja, disave urnekja dela tu, hem čhivela ko to kalbi šubhe. Ma družin tu filanea, konkretno Rufat Ajdin, lea ma družin tu, soske brat molinela pe mulenge. Vesvese čhivela, i o manuš vakerela, na be, so ka šunav le, džala ko mule. Ništo nae le predstava so i buti. Šungja akalestar okolestar, odnosno akaleske amen vakera vesvese. Šunela so be, abe, kerge o čhave medresa ki Šutka, romani islamsko škola, na, kergja peske be, tumen so. Soske agjaar? Akava i tano vesvese manuša šejtanendar, kola čhivena sumnja ko kalbi e manušenge, hem dujrarena e narodo tari vistina. E o Allah Teala vakerela, roden ko Devel zaštita asavke gogjatar, asavke karakterestar, asavke manušestar, se odova manuš tano manuš šejtani. Soske vesvese kerela. Sumnja čhivela, phudela ko manušengoro vilo. Kraj. E akana samo jekh rezime te kera. So kergjam amen lafi? Kergjam lafi taro Muavvizeteyn, sura Felek hem sura Nas. Phengjam kaj ki lende isi štar nasvalipa, štar illetja, so o Devel preporučingja samo ki leste te roda zaštita akale illetendar. Prvo illeti, prvo nasvalipe, karanlıko keda ka perel. Dujto bilačhipa hem šerri, sihirbazija, kola phudena magije. Trito, taro manuša so zavidinena, hasetčije. Štarto, taro manuša so kerena vesvese. Hem isto džinja. Taro bilačhipa e karanlıkoskoro phengjem karanlıko ki godi, odova i džehaleti thaj gafleti. Taro bilačhipa so phudena o magioničajra, tane o šukar oratojra, kola pire šukar gudle lafikeribaja, vmetninena ko šunavale piri slika, so ola mangena te dikhen, te rinena e džemate te haljoven. Trito bilačhipa, taro nefseskoro zavidlivost karši ostala, hem štarto šerri bilačhipa, vesvese, so insani šejtani šaj čhivela le pe amaleske, pe dosteske, lafi keribaja, sumnja ko leskoro kalbi, a akava pa ka perel ko odova bizo te istražinel. Sura Hudžurat, šovto ajeti, domašna zadača neka ovel. O Allah Teala phenela: te nekoj dengja tumen jekh haberi, ma pakjan, ma inandinen, ma verujnen. Nego istražinen i buti šukar. Pa te na keren zulumi hem šteta, hem tumenge, hem nekaske. Valjani te istražinen. Muavvizetejn sikavela e romengoro lavirinti, a o izlez tano samo opštestveno, kolektivno promena, ked amen ka khuva ko tesavvuf, ked amen o duhovnost taro islam ka la te praktikujna, istigfari ka kera, teuba ka kera, zikrullahi šerife amaro kalbi ka dživda kera, amaro ruhanijeti ka zakrepnina, ko Allah Teala jekh deredža ka doresa, pa o Allah Teala sebepi amari nefsanijeteskeri, karaktereskeri promena ka kera, o Devel ka del amen opštestveno selameti hem izlez taro akava sopstveno lavirinti so alo karanluko ki godi, so ale sihirbazija ko amaro opštestvo, so isi amen hasedi, hem so isi amen vesvesadžije maškar amende. Muavvizetejn taj romengoro lavirinti. Mange sine najinteresno lil maškar sa amare lila. Ka objavinav le akava lil ki amari aplikacija. Eke agjaar so odnesinela pe dži amari družba dži akana. O Allah Teala razija te ovel tumendar, džemati muslimin, so kergjen džemati te virtuelno te keda amen ko amaro internet medžlisi. O Devel rahmeti, bereketi, merhameti, rizki, nafaka, sloga te del ko tumare khera, te pazina amen taro akala šerja ko sura Felek hem sura Nas. Te isi nešto disave nejasna pučiba, šaj te pučen privatno, te kontaktirinen. Ama ka zamolinav tumen, ked ka pučen, pučiba te ovel ko than, se o pučiba tano ekvaš odgovor. Dži vaver dersi hem družba, mukava tumen ko Allaheskere vasta. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Mangle džematlije.